وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، صلى الله عليه وسلم. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita lanjutkan kajian Tazkiyatun Nafs kito pado pagi kini, yaitu berkaitan dengan pendidikan. Tapi kito apakan nanti kepada tazkiyatun nafs, orang tua kepada anak, lebih kepada dialog, membangun dialog antara orang tua dengan anak. Yang pada kesempatan kali ini, yang lebih ditekankan tu sebenarnya adalah untuk bapak-bapak. Karena yang kalau ibu-ibu dengan anak tu lah apa di anak, ibu ko nyinyia je. Kalau apak-apak jarang mangecek memang. Dalam Al-Quran, bagaimana dialog pendidikan itu? Ada 17 kali dalam Al-Quran dialog antara orang tua dengan anak. 17 kali. Dari 17 kali itu, 14 kali ayah dengan anak. Dua kali ibu dengan anak. Dan satu kali dialog antara orang tua, ndak disebutkan ayah atau ibunya, dengan anak. Secara persentase, gitu, sang ayah 14 kali dengan anak, ibu dua kali cuma. Itu persentasenya bara tu? Bara kali lipek? Tujuah kali. Lebih banyak dalam Al-Quran, tujuh kali lipat dialog antara ayah dengan anak. Ibu dua kalinya. Apa maknanya, kata para ulama? Yang pertama, ternyata secara psikologis kejiwaan, secara jiwa, bagi anak lebih berkesan ketika ayah yang berbicara dibanding ibu. Buliah tanyo ka anak. Kalau ibu berang, masuak suok kalua kida sen di anak. Tapi kalau lah apaknyo berang, nyo tarumuak so. Amuahnyo nak lalok sanak ko leh. Apo padusi ni. Artinya, kesan dalam berbicara ternyata memang jauh lebih berkesan ketika ayah yang berbicara dibanding ibu. Apo lai ibu ko tahu lo nyo, anak ko lai ukuanyo, ibu ko sakiko ko nyo. Ko berang-berang nah, ko lai elok lo baliak ko nyo. Lai diukuanyo lah maknyo ko. Di anak. Tapi apak, apak ko lebih berkesan di anak gitu. Sehingga dialog dalam Al-Quran tu 14 kali apak jo anak. Ibu cuma dua kali. Tetapi kesalahan ko untuk apak-apak tu ambo, atau apak-apak ko yang seharusnyo inyo yang acok berdialog jo anak, tapi apak ko nan paling maleh mangecek jo anak. Ibu-ibu, keceknyo ndak badangan di anak doh. Tapi inyo lo nan paling nyinyia ngecek jo anak. Seharusnya awak sebagai apak-apak ko yang rajin mangecek jo anak. Tu seharusnyo. Mulai kini baraja awak rajin-rajin ngecek jo anak. Karano bagi anak, Ayah mangecek lebih berkesan bagi batiniahnyo, jiwanyo. Cuman keadaan di lapangan, kan wak kajinyo ado yang seharusnya begini. Tapi realita di lapangan yang terjadi begini, misalnya. Yang seharusnya kan tadi apak yang lebih banyak porsinya kepada anak. Tapi realita keadaan di lapangan ndak. Kalau ado rapek di sekolah, nan tibo sia? Ibu je. Kama apak, Bu? Ah, lo manggaleh, lo karajo, lo sibuk. Pas nyapuik rapor sia? Nyo persentase co caliak. Pai ka sekolah tu ado apak-apak lai. Cuman persentase no ma nan banyak tibo? Ibunyo atau apaknyo? Ibu-ibu. Kemudian pas ado acara parenting misalnya, diadakan oleh sebuah lembaga tentang cara mendidik anak. Itu yang isi acara parenting tu sia? Ibu-ibu. Apak-apak ndak hadir. Apak-apak ko seolah-olah digunakan di rumah sebagai tukang jagal, eksekutor. Kalau ndak talok di amaknyo, sarang ka apak. Ko dah ndak tahu berangi lah nyo ko. Ah, turun tangan apak ko lai. Mamberangi sajo. Sehingga nan terkesan bagi anak, apak ko tukang berang sajo. Karena dianggap sebagai eksekutor. Ndak talok di ibunyo lai, apaknyo turun tangan. Seharusnya, ko kaji awak lai, keh. Ndak begitu seharusnya. Ayahlah yang lebih banyak berdialog dengan anak. Dalam Al-Quran misalnya, yang 14 kali bapak dengan anak tu, misalnya dalam surah Al-Baqarah, itu Nabi Yakub dengan anaknyo. Kemudian dalam surah Al-An'am, itu Nabi Ibrahim jo ayahnyo. Dalam surah Hud, Nabi Hud jo anaknyo. Dalam surah Yusuf, ado tujuah kali. Antaro Nabi Yakub, ya. Nabi Yakub dengan anak-anaknyo, Nabi Yusuf dan saudara-saudara Nabi Yusuf. Kemudian dalam surah Maryam misalnya, antaro Nabi Ibrahim jo ayahnyo jo baru. Kemudian dalam surah As-Saffat misalnya, Nabi Ibrahim jo anaknyo. Kalau yang ibu ko, bilo? Ternyata dalam Al-Quran si ibu dan anak tu percakapannyo duo kali itu. Pertamo dalam surah Maryam. Ternyata percakapan Maryam dengan janin, bayi dalam kandungan, itu pun ndak langsung. Yang kaduo dalam surah Al-Qasas, antaro ibu Nabi Musa jo saudara perempuan Nabi Musa, kakak Nabi Musa. Tapi dua-dua percakapan iko, si ibu jo anak, ndak ado yang isinyo pengajaran dah. Maajai, ndak ado dah. Kalau Maryam dengan janinnyo, bayi dalam kandungan tu, ucapan Maryam tu, "Ya laitani mittu qabla hadza wa kuntu nasyam mansiyya. Ya laitani mittu qabla hadza." Alangkah baiknya mati saja aku sebelum ini. Rancak mati se ambo sabalun ko lai. Yo, awak wanita suci, hari-hari di Baitul Maqdis, sajak ketek dipelihara Nabi Zakaria. Tibo-tibo hamil, alah kecek urang. Malunyo ko, ha. Dan memang ndak ado berbuat, tapi nan muncuang urang. Ha. Batekanan batin kai Maryam ko tibonyo. Ibunda Maryam kah. Sahinggo rancak mati se lai. Wa kuntu nasyam mansiyya, sehingga aku ini ndak diperhatikan dan dilupakan. Ndak tahu surang juo lai. Kikiro mangecek jo anaknyo nyo? Ndak. Ka janin yang ado dalam paruik tu, tapi ndak lo secara langsung. Kecek ulama maknanyo apo? Ketika ibu berbicara jo anak, labiah kapado perasaan sajo. Perasaan nan taraso di atinyo. Raso kasih sayangnyo gitu. Raso ibo atinyo. Banyak perasaan di situ. Dan begitu jo ibu Nabi Musa kepada saudara Nabi Musa. Wa qalat li ukhtihi qussih. Maka berkatalah ibu Nabi Musa kepada saudaranya, "Qussi, ikuti dia." Kan Nabi Musa dianyuikan nak salamaik dari Firaun. Pun nan manangkok sia? Nan mandapek keluarga Firaun. Cameh ndak? Cameh. Disuruahnyolah kakak Nabi Musa, "Co caliak, co danga-danga barita, baa kaadaannyo adiak engkau tu." Lebih kama tu arahnyo? Pendidikan atau perasaan? Perasaannyo, kecemasan, kasih sayang, ibo ati. Mang kalau urusan jo ibu-ibu, itu tu nyo urusan perasaan. Jo anak pun, kalau masalah perasaan, nyo lari ka induak. Kalau anak sadang ibo ati, ka sia pai? Ka induaknyo, ndak kapaknyo doh. Dan pendidikan ka ayah. Pengajaran oleh ayah. Ibu cukup banyak yang dipelajari dari anak, oleh anak tu ka ibunyo perasaan sebenarnyo. Raso kasih sayang, raso perhatian didapek dari ibu. Sehinggo nyanyi-nyanyi kan nan tadanga sia ni baconyo? Ibunyo. Nan sadiah-sadiah tu danganlah. Ibu, bunda, umi. Ha, itu tadangan. Ndak ado ayah doh. Ndak ado lo urang nangih-nangih dek nyanyi danga ayah ko doh. Ibu nan sadiah-sadiah tentang ayah ko, pikir-pikir tu lah. Apo lai takana ayah nu pambangih tu kan. Ndak jadi dia nangih doh. Tapi kalau ibu, mulo surang pule, urang gaek lah maningga, awak acok malawan lo ka ibu sari. Lahnyo. Alah titiak aia mato. Apo lai takana urang gaek elok lo, ha, lah titiak aia mato. Kalau ibu. Tapi kalau ayah, jan harap bapak-bapak ko, jan arok parasaan ka balabiah anak ka awak, ndak bisa doh. Karano parasaannyo ka ibunyo pasti lebih tinggi. Tapi nan ka diarokan dari awak ko, apo? Pendidikan. Pengajaran nan dari apak-apak. Karano anak-anak akan mangecek nanti lah kadang. Dulu ayah mangecek. Ayah ceknyo, ndak ibu nah. Dulu abi mangecek. Dulu apak pernah manasihati. Itu nan takana dinyo. Memang kini wak mangecek bantuak ndak didanga nah doh. Tapi nyo manyimpan. Lah gadang nanti takana dinyo. Deh, lah kaadaan kini ko takana dek wak kecek gaek wak sari. Kecek urang tuo, sia? Ayah. Makonyo, bagi awak, Bapak Ibu, ibu-ibu asuang apak-apak ko nyinyia ka anak. Jan ibu-ibu jo nyinyia. Kalau ibu-ibu nyinyia, lai ukua nah doh. Ko santa lai elok lo ka nyo, tu sajo. Lai ukuanyo. Asuang apak-apak ko, dah. Ngecek jo anak tu dah. Ajai nyo dah. Tapi jan mangih, elok-elok se ngecek. Asuang apak ko mangecek. Kalau apak lah mangecek, anak ko labiah mandanga. Isimaknyo tu. Beko lo lah carito diyoannyo kecek apak ko atau indak, tapi nyo mandanga. Tapi kalau ibu, perhatian anak tu bakurang kalau ibu nan mangecek. Mulai hari ini, nyinyia-nyinyia lah apak ngecek jo anak. Dalam hal apo? Ndak menyeh-menyeh doh. Menyeh-menyeh biaso lah ibu tu. Dalam hal mengajari, mendidik, dan memberikan nasihat ataupun pengajaran, terutama untuk ambo sendiri. Boleh kito caliak, Bapak Ibu. Yang terkenal ciek lai Luqman, ya. Ha, Luqman dengan anaknya. Ndak ado carito ibu Luqman dah. Tapi tetap Luqman, sang ayah. Kito mancaliak kepada tazkiyatun nafsnyo kito caliaklah surek Al-Baqarah dulu. Ayat 132. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. Dan Ibrahim ووصى, berwasiat ucapan itu kepada anak-anaknya. Demikian pula Yakub. Yakub ko sia di Nabi Ibrahim ko? Cucu. Anak Nabi Ibrahim sia? Ishak. Anak Nabi Ishak, Yakub. Berarti dalam ketiko Nabi Ibrahim manasehati itu, lah lahia Nabi Yakub. Tapi masih ketek. Tapi hadir. Magiah nasihat berarti ka sia magiah nasihat? Nabi Ibrahim. Ka sia? Nabi Yakub, anaknyo, dan ka cucu beliau. Nabi Ishak, anaknyo, dan cucu beliau, Nabi Yakub. Kata-katanyo di siko, Bapak Ibu, Nabi Ibrahim ko magiah ووصى. Kito ndak akan caliak apo nasihatnyo, tapi baa caronyo. ووصى artinyo wasiat. Wasiat ko bilo diucapkan, kalau awak kaji sari? Urang berwasiat ko baa perasaannyo? Inyo lah ka maningga. Kalau urang maningga ngecek baa? Baibo ati. Tu aleh tetes manitiak aia mato dinyo. Co lah ka maningga, isuak co ngecek. Lah nampak, lah raso-raso ka nampak malaikat mauik tu tibo, co mangecek. Kalau ndak titiak aia mato ka. Maknanyo, Nabi Ibrahim mangecek jo anaknyo, jo parasaan bantuak baliau nan ka maningga, tu partamo. Yang kaduo, jo parasaan sepenuh hati, jo ati ka. Sehinggo yang disentuh adalah hati lo. Dan buktinyo, apa yang beliau ucapkan, "Ya baniya, ya baniya." Kalau di siko diceritakan dengan, "Wahai anak-anakku, wahai keturunanku." Ado anak di situ, ado cucu. "Wahai anakku." Bangih duo tu, elok ngecek lah. Elok. Apak-apak kalau ka mangecek jo anak, jan maariak-ariak, tu mukasuiknyo. Caliak Nabi Ibrahim. Awak kan, itu tadilah kelemahan awak apak-apak ko. Nu bangih sen. Ha, bangih sen. Anak ko bantuak paya kaciak sen nampak salam. Dan bapak ko bantuak rajo di rumah. Kalau rajo, ba sipaiknyo? Ha. Manden. Kalau anak ko harus manuruik ka nyo. Ah, kecek apak, patuah. Ha, itu sakali. Raja dan rakyatnya. Bantuak no apak-apak ko di rumah, bantuak rajo jo rakyat di rumah. Ah, cubo baraja lah awak mode Nabi Ibrahim. Ya bunayya, Oi, nak kanduang sibiran tulang. Oh, nak. Cubo ngecek mano itu. Nak. Lintuah ati anak. Ha, boleh duduak anak tu. Kan di siko dikumpuannyo di Nabi Ibrahim. Anak jo cucu. Awak kan, mari, duduak siko. Ha, rapak ka ngecek saketek. Ah, kama cako? Kama. Yo, anak ko pamain sana. Ah, kama cako? Ah, iyo. Ah, itu nan salamo ko. Ubah lai. Duduak kiri. Ko ado baduo no, kanan cek, kida cek, ah, paluak. Ah, cek ngecek sadang mode itu. Taraso dinyo. Ah, ibu-ibu asuang apak-apak mode itu. Diasuang. Kalau apak-apak ko, kalau ndak kanai asuang, ndak amuah lah kadang. Nyo lupo-lupo lo tu. Dah, takana kaji cako. Ha, ngecek lah jo anak. Ha, tu. Ngecek jo anak. Ha. Ngecek. Cuman bahasonyo tu itu tadi. Bayangan lu, kok ka ngecek jo anak, ambo ka mati lai, wah, ha, tu nah. Ha, kalau tabayang ka mati tu lah. Tu jo ibo ati, sa ngecek lai. Mungkin bangih-bangih, lo ka mati mah. Bangih-bangih jo. Ya. Tu caronyo. Ah, panggil dengan panggilan kasih sayang. Ya bunayya. Eh, anak abi. Anak ayah. Sikolah. Ah, paluak-paluak anak tu. Ah, lah raso dakek no, urang ngecek, Pak. Ah, kecek Nabi Ibrahim ka anaknyo, "Innallaha astafa lakumuddin." Sesungguhnya Allah telah memilih agama ini untukmu. Itu Islam. "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Maka janganlah kalian atau kamu mati kecuali dalam keadaan muslimun. Muslimun tu artinya Islam. Arti Islam tunduk. Jan mati nak, kecuali iyolah sabana tunduak ka Allah. Dalam keadaan benar-benar tunduk kepada Allah. Lalu di ayat 103-nyo, di situ sia lai? Nabi Yakub ka anaknyo. Tadi sia? Nabi Ibrahim ka anak jo cucunyo. Kini Nabi Yakub, Nabi Yakub kan hadir mandanga waktu itu. Diamalan lo kaji itu. Dulu ayah manasihati awak, mode ko caronyo. Nabi Yakub dicubonyo lo. "Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qubal maut." Apakah kamu menjadi saksi saat maut akan menjemput Yakub? "Idh qala li banihi." Ketika dia berkata kepada anaknya, keturunannya, "Ma ta'buduna min ba'di?" Ah, batanyo, tapi lah jo ibo ati tu, Pak. A nan ka kalian sembah, nan ka kalian taati, kalau ambo lah maningga nanti? Mereka menjawab, "Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida." Kami akan menyembah Tuhanmu dan Tuhan nenek moyangmu, yaitu Ibrahim, Ismail, dan Ishak, yaitu ilah yang satu, yang tunggal. "Wa nahnu lahu muslimun." Dan kami hanya berserah diri kepada-Nya. Ah, dialog iko ko sangat berkesan bagi sang anak, bagi sang ayah pun berkesan, bagi anak pun berkesan. Sehinggo dialog ko Allah cantumkan dalam Al-Quran. Dialog ayah dengan anak. Ha, kakana tu. Ayah dengan anak. Kemudian, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita caliak lo dalam surek yang masih berkaitan dengan Nabi Ibrahim, surek As-Saffat misalnya. yang berkaitan jo kurban. Awal daripado perintah kurban, ayat 102, halaman 449. فلما بلغ معه السعي. Maka ketika anak itu, yaitu Nabi Ismail, sampai pada usia sanggup berusaha bersamanya. Sa'ya ko bujang tangguang kalau bahaso awak. Lebih kurang umur beliau waktu itu 13 tahun. 13 tahun. Nabi Ismail. Kalau Nabi Ismail 13 tahun ko dikecekan anak-anaknyo ndak muah lai anak ko doh. Dikecekan lah gadang awak mancaliak alun lai. Komentun. Tapi perasaannyo inyo lah gadang. Cubo kecekan ka anak SMP tu, anak-anak tu. Berangnyo tu mah. Kan umua SMP tu nyo. Anak lah saumua SMP, kecekannyo anak-anak, tasingguangnyo. Awak mancaliak, mangecekan inyo urang gadang, alun lai. Tapi nan anak ko maraso inyo lah gadang. Ha, baa caronyo cubo? Dikecekan anak-anaknyo tasingguang. Pi awak mancaliak inyo lah gadang, alun. Tapi si anak maraso inyo lah gadang. Mako, katiko ado perintah, ko perintah. Perintah dari sia ko? Dari Allah, ndak lah tangguang doh. Dari Allah lah nyo. Sabananyo kecek apak ka anak, kalau Allah manyuruah tu, maluncua tu nyo. Ko Allah manyuruah ko kan? Kan bisa maluncua sa mangecek. Tapi dalam ayat ko ternyata Nabi Ibrahim jo anak berdialog, bermusyawarah. Dialog dalam bentuk musyawarah. Baiyo-iyo. Ya bunayya. Ha. Ya bunayya. Cek ulama, kalau ado kata-kata dalam Al-Quran, ya bunayya, itu kata-kata yang penuh cinta. Penuh cinta. Penuh kasih sayang. Pokoknyo, ndak labiah dalam daripada dalamnya lautan cinta tu. Ha, baru kira-kira. Lautan luas kan kuseberangi, lautan dalam kan kurenangi. Ndak pandai awak tu doh. Pokoknyo macam itulah. Ha, saking dalamnyo kata-kata cinta tadi. Ha, bagi awak secara tazkiyatun nafs, katiko ayah ka mangecek jo anak, lahirkan, hadirkanlah rasa cinta tadi. Ha, itu dulu. Awak katiko mancaliak parangai anak, a nan tabik? Rabo. Tabik emosi. Pas mangecek, rasa a nan tibo? Kan payah baco no tu. Ah, mangecek lo saat-saat mode itu jo anak. Wak sadang naiak gulo. Di induak-induak ko nan ndak batua no, nan ndak batua no basuang lo, berang ino yah. Apo lah. Ah, itu kan manyiraan minyak tanah no. Ndak ado yah, berang salah yah. Ai, lampang lah, itu lah bahayo lah. Jadi, ndak terbangun dialog tadi tu, no. Awak baraja itu kini. Model Nabi Ibrahim tadi, "Ya bunayya." Dengan lebih kata-kata cinta yang lebih dalam daripada dalamnya lautan. Balah latihan, ya latihan lu. Latihan dulu. Kemudian, kan akan menyembelih. "Inni ara fil manam," sesungguhnya aku melihat dalam mimpiku. Mimpi para nabi itu wahyu. Melihat dalam mimpi artinya perintah dari Allah, "Anni adzbahuka," bahwasanya aku menyembelihmu. "Fanzur madza tara." Maka fanzur, perhatikan. "Madza tara." Apo pandapek engkau? Nah, iko nan kurang dek awak ciek lai. Kalau anak lah umua SD tadi, yang umua 13 tahun ka ateh, telah tamat SD, jan mangecek bantuak rajo jo apak-apak ko jo anak. Bantuak raja dan rakyat main parintah sen. Iko Nabi Ibrahim parintah dari sia disampaian ko? Dari Allah. Baiyo-iyo jo anak. Kalau anak lah tamat SD, baraja awak baiyo-iyo dengan bahaso bancak, Nak. Mintak pandapek ka inyo. Bancak, Nak. Ah, baitu jo anak. Memang barek harus turun tahta bapak-bapak ko dari singgasana lu. Kalau musyawarah ko tagak samo tinggi kan? Duduak samo randah. Kalau dibawo parasaan lamo, wak di singgasana kini ko, wak apak, wak tuan di rumah mah. Anak ko jan awak ko. Tapi dek inyo lah tamaik SD, tapaso turun tahta awak, apak-apak. Turunan gengsi tu saketek. Dak saketek doh. Samo, anggap awak samo gadang jo inyo kini. Inyo lo tampek baiyo dek awak. Bantuak inyo lo anak ko nan, anu namonyo, awak lo mintak pandapek ka inyo, kiro-kiro. Saharusnyo sia? Anak nan mintak pandapek ka apak. Kini apak mintak pandapek ka anak. Ah, tu yo balatiah tu. Nak, ngecek. Tetap dengan lembut. "Ya bunayya." Kalau ado masalah di rumah, atau inyo ka pai, atau ado acara, kalau mode-mode tu, barancaknyo. Ha, latihan awak apak-apak ngecek. Barancaknyo, Nak. Apak-apak agak maha mode tu bantuaknyo, ka mangecek jo anak. Kadang lah kuliah gai anak ko maluncua-luncua jo ngecek. Bantuak awak nan rajo di rumah tu. Ama tu, Isa, ha, mantun sakali. Isa. Ah, koko sebuah pendidikan ya, Pak. Pengajaran. Hadirkan, tadi kan lah ado kasih sayang. Kalau mangecek jo anak, hadirkan kasih sayang tu. Tu alai, hadirkan raso musyawarah. Baiyo-iyo. Kurangi kecek-kecek maluncua ka anak. Kalau nyo lah balagha ma'ahus sa'ya. Yo, kalau kelas 2 SD, baru kelas 3 SD, baru aka no kurang. Alun bisa lo maambiak baiyo-iyo na jo nyo. Tapi kalau nyo lah tamaik SD, ndak baa diajaknyo baiyo, karano nyo maraso lah gadang. Biko walaupun keputusan tetap sang ayah nan maambiak, tapi sang anak lah maraso diaragoi. Itu dulu. Lah maraso nyo dapek kasih sayang, lah maraso dapek perhatian dan penghargaan. Hati-hati Bapak Ibu yang punyo anak gadih, ko catatan khusus. Bagi yang punyo anak gadih, yang harus sering dakek jo anak ko apak. Apak-apak nan punyo anak gadih, harus dakek sia apak. Karano inyo mangharapkan dari seorang laki-laki, anak gadih, apo lai lah nak gadih jolong ka gadang. Nak gadih jolong ka gadang, itu no mancari perhatian laki-laki. Mako laki-laki yang ado di rumah tu yang berhak sia apak. Mako apak-apak lah yang banyak magiah perhatian ka anak padusi tadi. Ko perhatian awak, awak apak-apak ko agak sagan. Anak lah gadang ko sagan awak dakek jo anak padusi. Salah. Anak gadih jolong ka gadang tu nan ka didakek-i dek awak. Kok pai, paluak-paluaknyo. Ah, kok pulang anak gadih tu sekolah, walaupun lah SMA nyo. Cupika-cupiki wak jo nyo apak ko. Kan anak awak no, malu-malu. Cuman dek ndak dapek dinyo di rumah itu tu, dicarinyo lua. Ha, bayo, mana elok kiro-kiro? Dapek lo laki-laki ndak batua. Nan gombal lo alah tapangaruah anak. Ha, itulah kebahagiaan iduiknyo jo si anu tun je nah. Apak sudah tu kalian pasiangan lai. Iyo, apak bangih ka bangih se di rumah tu. Iyo, nan tahu apak ko bangih ka bangih sana. Ha, tu sabab je, Pak, bangih. Tu sabab, Pak, bangih. Ndak ado dapek parhatian jo kasih sayang. Anak gadih jolong ka gadang, nyo butuh parhatian. Ajan sampai di lua nyo dapek itu. Ha, tu dulu. Ko untuak awak ko, untuak awak, apak-apak. Jan di lua nyo dapek parhatian dari laki-laki, dapekan dari apaknyo. Sehinggo cinta anak ko yang manjadi sosok teladannyo adalah apak. Iyo elok apak awak. Iyo panyayang apak awak ko. Iyo parhatian ayah awak ko. Sehinggo ndak butuh dari lua lai. Kalaupun ado urang manggaduah-gaduahnyo, dibandiangnyo jo apaknyo lu. Eh, ndak memang, elok apak awak lai, cek. Tapi kalau dapek urang manggaduah-gaduahnyo, manih-manih lo muluik laki-laki ko, ikanan apak ni mah, apak no bangih ka bangih san, kan? Eloklah dinyo laki-laki ko je ni. Encak jiko lai, cek. Ko secara psikologis. Ah, awak kan kalau anak gadih jolong ka gadang bajago jarak. Ngecek ciek-ciek se lai. Seharusnya di waktu itulah awak dakek jo anak. Aku agak barek lo kaji untuak apak-apak. Lai cocok di ibu-ibu kaji ko, ko? Cocok. Untuak ibu-ibu sabana cocok kaji ko. Karano memang ibu-ibu nan nyinyia lah panek ibu ko. Ha, apak ko pamaleh mangecek. Yang saharusnya bapak ko lah yang rajin mangecek jo anak. Kadang apak-apak bakisuruah lai induak-induak ngecek ka anak. Kecek lah kana tu. Ka ibunyo kan, kecek lah kana tu. Kalau ambo ngecek ko, ah. Kalau ambo ngecek ko, tatapuak lo paja tu ko. Ha. Itu gaya awak di rumah salamo ko, antan. Ai ubah kini lai. Bayangan salah acok-acok awak ka mati. Ha, tu gini, awak ka mati, awak ka mati. Ha, ngecek baa lai. Yang elok-elok lah ngecek jo anak tu lai. Awak ndak keras doh. Tegas ndak ado. Tegas, ndak bisa. Ndak bisa doh nak. Anu, dirayu no lo baliak. Diunyai-unyai no lo baliak. Bia anak buliah tu neh. Ndak bisa. Diunyai-unyai no lo baliak, baa nak ka bisa. Kalau ayah mangecek ndak bisa, tetap ndak bisa. Kateh kaki mangecek bisuak. Ndak bisa. Ah, tu nan tegas. Ndak manariak sana. Ah, sirah lo mato kan. Ajan. Ndak paralu sampai mode itu nah doh. Kalau urang sisuak, yo minta ampun wak ka Allah. Urang gaek-gaek sisuak, minta ampun. Taduduak tatagak, taduduak tatagak, anak ko kanai lampang. Iyo itu. Taduduak tatagak tu sudah kanai lampang. Urang gaek sisuak. Ah, jauah nah, kalau di anu jo Al-Quran, wah, jauah lai. Ndak mode itu. Pendekatan tu kejiwaan, psikologis. Jiwanyo yang ka disentuh. Dan awak memang di situ harus belajar. Cuma Bapak Ibu, kita sambuang saketek, jawaban Nabi Ismail. "Ya abatif'al ma tu'mar." Qala ya abati if'al ma tu'mar. Kato-kato di siko kan ya abati. Kan kalau bahaso nan biaso awak gunokan, ya abi. Ya abi. If'al ma tu'mar, ya abi. Tapi siko ya abati. Apa bedanyo? Ado tambahan ta. Kalau ado tambahan ta tu, ko kaji bahaso Arab, ko ado guru awak siko. Pakaian ta tu kan biasonyo untuak muzakar atau muannas? Muannas, padusi berarti. Biaso tambahan ta tu untuak padusi. Baik, apakah di siko beliau memanggil padusi? Ndak. Baa kok digambarkan bantuak padusi? Karano bahasa tadi tu saking lembutnyo, saking lembutnyo, sehingga ditambah kato ta seperti seorang lembut dan kasih sayangnya seorang ibu. Jawaban Nabi Ismail sang anak, dek ayah maimbau tadi, "Ya bunayya, oi nak kanduang." Si anak manjawek juo, "Ya abati, wahai ayahku." Alah bahaso nan ka lunak tu. Payahlah manerjemahnyo. "Ya abi," itulah lunak tu. "Wahai ayah." Pakai lo ti, "Ya abati." Lunak lo gigi palo lidah mangecek tu, ha. Mode itu lo Nabi Ismail. Kalau apak-apak ko ngecek lah lunak ka anak, nan anak pasti labiah lunak ngecek ka apak. Tu catatan. Kalau apak lah mangecek lunak ka anak, nan anak akan labiah lunak lo ngecek ka apak. Karano nyo tahu ko apaknyo. Kalau apak-apak bangih, anak ko lunak. Ya kan? Cubo lunak bisuak. Apo, cubo caliak reaksinyo. Akan labiah lunak lai. Bangih wak, lai lunak juo anak. Ya, ya. Walaupun nyo ka malawan dalam atinyo, nyo ngecek lunak juo. Yo, Bi. Manggarutu nai dalam sabananyo tu, kanai bangih tu. Cuman nyo lunak juo. Apo lai apak-apak bapaluak anak ko. Badakok lo ka dado anak ka. Oh, nak, oi, nak kanduang. Ajo itu. Manangih mah nyo tu mah. Sayang apak ko. Kalau ibu-ibu mandakok-dakok anak ko, biaso sen di anak-anak ko. Di mano dikonyo di ibunyo. Biaso sen di anak. Cubo apak mandakok anak ko. Lain perasaannyo tu. Anak gadih wak misalnyo kan, lah sanawiyahnyo, lah SMA, lah kuliah, cubo paluak. Beda jo ibu mamaluak tu, Pak. Tanyo ka anak tu beko. Anak awak lah kuliah, awak lah SMA, sanawiyah, dipaluaknyo di apaknyo. Ilang ilmu anak tu tu. Ngecek lah, tarimo na kecek apak tu sadonyo. Karano atinyo lah dapek. Awak kan sagan jo anak padusi. Nah, ko masalahnyo dek awak kini. Jago jarak. Kelemahan awak sang ayah itu. Mako, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, tazkiyatun nafsnyo, baraja awak turun tahta apak ko. Salamo ko jadi rajo, sen di singgasana, sen duduak. Mangecek yo bantuak rajo, sen salamo ko. Kini kalau anak awak lah gadang-gadang, baiyo-iyo awak ngecek jo anak. Tagak samo tinggi, duduak samo randah awak jo nyo lai. Dan bahasonyo, bahasa yang penuh kasih sayang. Kalau itu terbangun di rumah, insya Allah, anak ko elok. Amuah samo jo awak. Amuahnyo bak jo awak. Awak bak ko anak ko palawan kan dek awak pambangih. Apak pambangih, anak ko palawan, tu sajo. Baa kecek anak ko malawan, jadi awak pambangih, tu sajo. Ado lo ungkapan, kalau ndak bangih awak doh, Ustaz, ndak amuah. Lah bacubo caro lunak cako, tu dulu. Caro lunak tu lah bacubo. Dek caro lunak alun bacubo, tu ndak jadi. Jadi itulah kiro-kiro Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Hikmahnyo mungkin Bapak Ibu lah yang lebih tahu. Kalau ambo, anak ambo ketek-ketek baru. Kalau Bapak Ibu ado nan lah gadang, lah kuliah, lah minantu gai kadang. Mungkin pangalaman baranak tentu lebih tinggi Bapak Ibu. Hikmahnyo tentu Bapak Ibu yang lebih tinggi memahaminyo gitu. Mungkin itu Bapak Ibu. Terlebih atau kurang mohon maaf. Ado nan ka tanyo? Oi, lai. Pak Ji. Kadang-kadang Ustaz, pakcik yang di sini anak tu kadang apa pakcik-pakcik yang anak lah gadang tu. Oh, cemburu amak no. Oh, mantun. Yo, dek kaji ko alun tahu no, neh. Kalau lah tahu ibu-ibu ko kaji ko, dipaciknyo di apak tu, anak tu, sanang ti. Ayo, iyo tu dah. Pado urang lain macik ko. Bialah apak no macik. Ndak ado sore dah. Pado urang lain macik bakakah. Ndak ado, gendong-gendong tu tangannyo. Sanang atinyo, pado urang lain. Ha, awak anak kanai, awak kanai lo. Jadi itulah kiro-kiro Bapak Ibu. Lah, Pak Ji. Lah tutuik tadi. Ado lai? Kita tutup. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.